Dej si los. No txhem zaub ntsis taub. Tus no txhem zaub ntsis taub luaj ntiv tes. Kuv nyiam tus kav koj ho. Wb nyob ntawm wb tsev ces ntsia zoo tas hav zoov li no xwb tiag, ntsuab xiab kaj lug no. Tig los mas koj txhem zaub. Thawj thawj xyoo, thawj thawj zaug zaub ntsis taub rau xyoo 2025 yom. Es wb tau zaub ntsis taub no thawj thawj pluag na. Nyuam qhuav los nag nag hmo es los los av dej cov siab xwb, dej tsis tas, dej tas mas noj tsis tas thiab. Dej ib lwm no wb cog tau muaj li tsib tsob los rau tsob xwb. Tab sis zoo zoo tag zog, nplooj mas tseem loj tshaj lub phiab rau zaub hauv no thiab. Tus no txhem zaub haus wb noj na. Ib qho wb txhem tus no tshuav ib qho no. Keej kawg, keej txhem zaub kawg yom.